Эртең ашкабасын хурметли жамагат, эфирде жаңылыклар, студияда жанкөзден Медина. Узган айтта эң маганалы жаңылыкларны үсүнөн хабар айтабыз. Суворовская станицада Казахстанда целинаны көлтүрүүдө кошулган милдеттердин келечилерине эскертме ачылды. Карача Черкесиянын халк жыйылуунун биринчи депутаты, республикада почта кулдук мутамадасы болуп көп жылдан иштеген Кубиланы сагып жашоодон кетти. Гитче Карача районунун Үчкөкөн элинде Бириккен Кавказ деген форуму болду. Черкес шаһарда журналисттердин арасында терроризм менен экстремизмге каршы деп аталган конкурсун тамамлап, корлаганларга сауалга берилди. Суворовская станицада целинаны көлтүргөн жигитлерге деп аталган эскертмени ачтыла. Анда бүтүн Шымал Кавказдын республикаларынын келечилери була бирге Карачай халктан жашланы атлары да жазылганды. Андан толурак Чөтчалан Ахматтын репортажында. Кыралыбызды кыйын көзүгүндө милетлер көп кере өргө тургандылар. Улла тажот казабаттан сура аш суу жетишмей адамлар жасыгандылар. Могул заманда 1954 жыл 2 мартта КПСС'нің ара комитетінің пленумы болып, целинаны көлтіру деген башламчылыққа шақырады. Ол заманда халқымыздың келешілері Қазақстанда көчкіншілікте болғалыққа ара қошылып, анда да кесіні жигер ұрынуыла қырал сауғалаға тыйышлы болғанды. Үш айны ішіне 13 миллион бұла жарым гектарды сүргенділі. Үш жылыны ішіне 120 бұла 5 миллион тонна мүрдеу жиғандылы. Милетлерин келечилери биригип, булла жигитликке учунган адамдардын атларын унутурга жарамайды деп. Жамагат организациясынын тамадасы Кайшев Владимир Суворовская станицада целинанын жигитлери деп улуу эскертме иштеткенди. Сейирлиги эмне десең, монументтин башында керти бүгүн да иштеген биринчи совет тракторун салганды. Бул сейир ишке карарга узак жерлерден көп конаклар келгендилер. Алардын арасында Нальчиктен келген жаш Солталан Далхатны атасы да Саламгерини аты эскертмеде жазылганды. Ол селинада көп жылдан иштегенди. Бу сыйлы күндө Маабылайга эскерме салдыла. Сау болсунларны сүндө ишлеп, аңа кыйын салганла Аллах разы болсун. Энди биринчи Владимир Григорьевич Кайышев аны инициативада, аны кесеткенде аны бар да. Барыбызда Аллах разы болсун, барыбызда разыбыз аңга. Мен атам да Малайда жазылыпты, тукуму да аты да. Бизни атабыз картла, ма кеслери сынмагалдай. Трактористле болуп, целинада ишлеп Малай болганла. Энди бүгүнлүктө ма ары бери өтсөк да разы болуп, Малайды токтоп, коккала да салып алайланыкбыз. Аллах разы болсун. Эскертменин ачылуусуна жыйылганлардын алдында көп адам сөйлөштү. Ставрополь крайны правительствосунун председателинин заместители Великдан Николай, Карача Черкесиянын эл мүлк министри Буташлан Анзор, Владимир Григорьевич Кайшев, христиан дининин бабасы Иван Знаменский, Шымал Кавказда мусульманлардын координацион советинин тамадасы Бердилен Исмаил Кажы да булла ишине улуу маганасы болгонун айтты. Эткен заттар эгиз ат. Нече десең, милетни бири-бирине кошуп, бирлектиришип аны этибай. Аллаху Таала күч каруу берсин мабет келлиге баарысына да. Милетни бирге эткенден улуу сувабылык жок. Аллах болушсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракат. Кайшев Владимирни бизне республикада правительствонун председатель болуп иштеген замандан бери көплө тааныйдыла. Аны милетлиге көп ашкылык эткенин да биледили. Бүгүнкү ул Ставрополь крайда жашагалыкка иштегендикке бизди милеттин ийгилигин унутуп коймой кесине ыраазылыгын билдиргелей турады. Первоцелинники наши соотечески все народы Советского Союза участвовали в поднятии целины и залежных земель. История нашего государства великая. Мы прошли Великую Отечественную войну, мы освоили космос, мы освоили целину. И сегодня вот наш род, наши друзья, наши братья, мы решили увековечить памятник героям-первоцелинникам, где были все народы.
и высланные народы были, и те, кого выселяли, и те, кто переселяли. Бу ишке алына башлап, ахырна дәркесіне улы үлішін қошқан Қарасайлан халық демократ организацияның советін сүйені өзделен Шарафаттинге да сөз бердік. Казахстанский целинаул айтылған затты, а бүтін жерлерде де, башқа областыда, Оренбург мы дейсе, Уралдан ары жаны особенно көп, Омский мы дейсе, Томский мы дейсе болған жерде де, Алтай целина болған жерде де болғанды. Баяутқа барғаларымызда целина көтірмегеліне мы дейсе, Раскулачеваның заманында или башқа жерлеге түшкелі барсы да, күрішкелі ол заттылар. Так что Алла жәндетлі болсын, Алла сауларымызға Алла саулық берсін. Ол бек тарихимызды, қыралыны тарихинде де, біздің милетіміздің тарихинде де бек мағаналы зат болғанға санайды. Біздің милетіміздің тарихинде селіна ұлы орын алады. Бұ ескертмеге атлары тұқымлары жазылмағалыққа көплені, аланы еткен жігіттіктері бұлан халқымызға сый мақтау келтіргенділі. Бірікмеклікте милетлені арасында шоқлықтың бекіті жігіттілікке ұрынғандыла ала. Чоқсалан Ахмад Берділен Расул, Сәңгілікла. Халқыбызны белгілі уланы халқ жиылуыны бірінші депутаты республиканы почта құлдығыны тамалын салған Россия Федерацияны мақтаулы связисті Хубиляны азаматны жашы сағыт 82-ші жылында жашаудан кетті. Хубиляны азаматны жашы сағыт бүтін жашауын почта құлдыққа бергенді. Қарасай милет көчкіншіліктен туған жұртына қайтып келгенен сонра жаш адам болып почта құлдықта ішіліп башлайды. Таң атқанын башлап кешеге дәрі почтальон құлдығын толтырғаннан сонра да көп адамларын жұмыстарына жарағанды. Түз ішшіден почтаны баш инженерлері, аннан сонра да почтаны құлдығыны тамаласы болып шілгенді. Республиканың бүтін елдеріне почта бөліміне салғанды. Россия Федерацияны почта управлениясының советіне чілені еді. Халқ сыйлығының бірінші созымының депутаты болғанды. 1999 жылға дейін депутатларға бірге халқымыздың көп жарысуына қарағанды. Сағыт құрық қырал ішіпіла күрешмей, литература творчествада күрешкенді. Аны басымадан талай кітабы шыққанды. Аланы оқуғалла почтаны құлықшылары қаллай бір ішті тіндірғаларынан қапарла айтадыла. Просто связесі деген кітабында ба, талай о шерке қапарларда барды. Карачаева Черкесии кесіні студия телевидения жоғады. 90-cı yıl beni deputatka saylaydı. 1260 verildi. Biri zanimatsa sosyalin vaporosun, ikinci zanimatsa строительством студии телевидения. Стронцов Андрей Иванович деп. Аңа барама, маблай-блай мене бұлай нақаз барды. Не ұлы болшы рұқса деймеді. Қарайды толтыра бұзда да мекемден башларғыз. Мабыса ада сіз ішлеген мекем, Дон политпреспешин обкому партии еді. Сонра аны бізді қағытла жараштырабыз, аны бізге берілді. Бізді лай тұрғалай ічін жараштырабыз, абарыз берілді. Бізді тебіз Москваның телевидиенде берілді, ішін жараштырабыз. Сағыт бүтін жашауын почтада ішілгенімді қалма. Қарасай Серкесиде ішілген жашаған милетлерінің жашау болымларын егілендіру жанымлар депутаттық ішінде де, кесіні құлығында да көп ашқы ішлерді еткенді. Жашауның жаш төлінің бек сүйген, кесіні үлгісі бұла ұрынуыны бек сүйген түзілікті жолын тұтқан үйдегі дәштіргенді. Аллах аны кесіне алды. Жәндетлі болсын. Сотчалан Ахмад Бәрділен Расул, Жаңылықла. Құрметлі жамағат, Псаат Дауа Республикада хауа болымға қарайық. Қышны суық айлары кесілеріне күйч ала башладыла. Орта тергеу біле республиканы жерінде хаваны жылылығы 5-7 градусқа жетеді. Алая кечеле бек суықтыла 3-7 градусқа дәрі түшеділі. Тау райылыда бүгін бұлып басарықты 2 градустан 5-ке дәрі жылы болықты. Кечегі суық 5-ден 9 градусқа дәрі түшелікті. Черкес шахарда күн жылыды 2-6 градус болыпты. Алая кечесі суықты 2-4 градусқа дәрі төбен түшелікті. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк.
Республиканы правительства сына басмабла милет политиканы министерства сына Карачай-Черкесияда басмабла көпчілік информацияны журналистлеріні арасында экстремизмла терроризмге қаршы материалан конкурсын белгіледілі. Аннан бұ репортажымызға қарағыз. Карачай-Черкес Республиканы халқылар асы көпчілік емді басманы министерства сына терроризмла экстремизм деген ерешулеріні республиканы журналистлері көптен көп қошыла башлағандылы. Бұйыл да телевидение, радио, газеттен емді штатта болман журналистлеріні талай ішлеріне қаралды. 12 номинацияда ем игілерін сайлап сауғаладыла. Карачай-Черкес Крал телевиденияны ем иги публицистика іші үчін Савенко Оля сауға тыншылы болды. Газеттен Карачай газетіні редакторын заместителі Семелля Назарема хорлады. Сауғаланы республиканы халқыла арасы көпчілік емді басманы министері Кумуков Альберт беріп, көп жылы сөзді айтты. Терроризмге қаршы күрешке есімізіне бөліп, алай жазы қалдай тұрабыз қамында. Бұл конкурста хорлағанымызға қайырып та қуанабыз. Бұл темаға редакцияны коллективінде қар бір адамда кесіче жазғалай тұрады. Жылын ішінде қар бірер біз терроризмге қашшы жазғалай тұрабыз жылыны жыл ұзыны. Әңі көре қайдам қар теманы да ашықларға күрешеміз қар кем болуымызға көре. Терроризмге қашшы теманы қамында жазғалай тұрабыз. Мұндан арыда жазғалай тұрыппыз қамында. Аны үсімінен айтылмайын болмайды. Айтылса, ештілсе, көрінсе, қайдам кімі ес бөледі, кімі неметеді, бірі ешітмесе де бірі ештеді. Бәңі көрі бір кесек азырақ, терроризм ішіледі, азырақ болға деп мен ақылымыла келеді. Терроризм, экстремизм ча темалаға жазған бек қиынды. Нек десең, жұқта сезмей күлі ойнай тұрған адамлар бір бөлік заманның ішіне өліп не да сақат болғалары кімді да жүрегін қиынайды, сағышландырады. Журналистіні борчуа, аналай көргізірге жамағат бір-біріне сақ болырча, жақларча, сақларча. Ол затының үсінден жазылған материаллаға бұлай сауғалау болғаны керті мағаналы іш болыр деп аңлайма. Гүнахсыз кішіге қаталар болмаған адамлаға келіп, зор халда атылтып өлтіріп кеткен іш ол түзлік түлді. Аны үсінден жазған да кертібек қиынды. Адамға қиылық келтірген затла терроризм, экстремизм үсінден жазғалай күргізілей тұрабыз. Алла қар бірі бізінде ачырмаудан сақласын. Бұ керексіз қайғыла, қауғала, кері босулла. Жанкөзені Медина Савенко, Оля Берділян Расул, Жаңғылықла, Черкес шақар. Үшкөкенде республикан медреседе Біріккен Кавказ деген ұлы форум болды. Ол қалай қалда өткенін үсінен Халкечлен Зымратны репортажында. Шымал Кавказны дин управлениясыны бегімі біля республикан медреседе Біріккен Кавказ деген форум өтті. Арабитеу Шымал Кавказны муфтилеріні заместительдер біля бірге көп сыйлы қонақла келген еділі. Бұ жиылуда Кавказ милетлені келечілері шоқлықта бергіп жашарға кереклісін үсіннен ұшақ барды. Форумда Шымал Кавказны келечілері азан қычыруда, Құранны оқуда, дағда башқа түрлі ислам дінлі байламлы көп түрлі затлада кесілеріні фахмуларын көргізділе. Мухаммад расул Алла, валлазина маъху ашидда. Жиылула бұ медреседе харқұру да мейік даражада өтеділі. Бұ жолда бұ форумға келгелі мероприятияны ариу қалда барғаны үчін бұлайыны тамада сыйырқ келан Мухаммад Хаджиге бүсіру әттілі. Бұ ішіні баш мағанасыуа Шымал Кавказны дин маданиятыны мағанасын өстіруді. Милетлен арасында шоқлықны бегітуді. Емді жаш төлі амалыққа қатышмай түз жолда барырға себеклік береді. Халкешілені Зумрат Бердилан Расул, Жаңылықла. Рекламадан сора берулеге қарарға чақырабыз. Мұнубла жаңылықларымызны бошайбыз. Құрметлі жамағат, біз айтырча, көгістірча, қуанч хапарларыз. Көп босылла, сау қалығыз, есен көрішейік.